Bu cael pêl-droed y Vetch yn gartref hapus I Elyrch Abertawe am 93 o flynyddoedd, ond yn 2005 chwaraewyd y gêm olaf yma. Am 7 mlynedd bu'r stadiwm yn sefyll yn sicr, ac yn 2011 cafodd ei ddymchwel. Ond pam meddech chi mod i'n sôn am cael pêl-droed a raglen arddio? Wel, I ddechrau arni, mi gath y lle I enwi ar ôl math o bys sef Vetch, oedd yn cael ei dyfu yma cyn i'r stadiwm gael ei adeiladu. Mae rhai bobl yn meddwl na math o brosiect dio, ond ta waith am hynny. Ac yn ail, gan mlynedd yn ddiweddarach, maen nhw wedi dechrau tyfu llysiau yma eto. Halwch! Mae'r cael pêl-droed eiconig wedi cael ei drawsnewid I fewn I ardd y lysiau gymunedol am gyfnod o 12 mis. Felly dwi wedi dod draw I weld be'n union sy'n mynd ymlaen yma. Mae gallu di ddeithio be'n union ydy'r prosiect yma ar y Vetch? Wel, mae'r Vetch Veg yn rhan o prosiect fwy. A'r enw'r prosiect yw Adain Avion. Mae fe'n prif prosiect Cymru ar gyfer yr Olympiad Diwyllianol. Mae'r prosiect yn ymgymryd ag awyren heb y deunydd sydd wedi cael ei thrawsffurfio mewn I ofod celf symudol. A mae fe'n dod mewn I Abertawe, mae'n I Glenebwy, mewn I Llandudno, a mae'r pobl yn tynnu fe fewn, mae'n cymryd perchnogaeth dros dro, a hwnna'r sbardyn wedyn I prosiectau sydd yn ymgymryd ar gymuned a artistiaid cyfoes. Mae Adain Avion wedi comisiynu'r arlunydd Owain Griffiths I arwain y prosiect. Owain, artist wyt ti'n de, felly sut mae chdi sydd yn ngofal hwn ac wneud garddwr go iawn? Wel, wrth gwrs fi'n rhannu'r prosiect gyda llawer o arddwyr lleol, ond yn syniad I oedd I greu ardd yng nghanol Abertawe. Syniad celfyddydol oedd o'r dechrau a initiative celf oedd nath gael y prosiect yma gyda'i gilydd. Mae hwn yn siawns dda I greu rhywbeth ar y tir yma sydd yn meddwl lot I bobl yn Abertawe. Mae fe'n rhywbeth diwylliannol, mae fe'n rhywbeth sydd yn glwm I calonnau pobl yn Abertawe. A mae pobl wedi gweud storion iddi am fel o'n nhw wedi tyfu lan gyda'r Vetch, fel maen nhw wedi byw o gwmpas y cae yma. So, bod fi ddim yn gwybod amdano'r storiau yma, ond maen nhw wedi dod mewn I rhan o'r prosiect, maen nhw wedi adeiladu mewn i'r fel rhwydwaith, fel I sort of natur y prosiect fel yma. So, mae byti 110 o plot dyn ni ar y site ar y foment, teuluoedd, unigolion, grwpiau cymunedol o bethau fel yna. So, mae fe'n broses cymleth, ond mae fe'n diddorol iawn I gweithio gyda siw cymryd o bobl ar un lle. Mae'r gegin fan hyn yn rhan bwysig o'r brosiect. Ni wedi adeiladu hwnna allan o pallets I gyd, so just mae'r pallets yn dod o'r carchar sydd tu ôl I ni. So mae'r ailgylchynu'r pren I gyd. Yn lle bod pobl yn tyfu llysiau wedyn mynd gytref I coginio nhw, bod nhw'n gallu cael cylwysterau fan hyn I coginio fyd. So bod syniad yma o siaro'r bwyd a siaro'r storion yma, mae gyd yn dod I gilydd fan hyn. So mae'n mynd fel social centre fyd. Wyt ti'n cyfri dy hun yn arddwr rwan? Na, dwi dal yn dysgu fel I wneud ond beth sy'n bwysig yw bod pawb yn dysgu gyda'n gilydd. Mae rhai pobl wedi cael lot o experience o gweithio yn yr ardd a tyfu llysiau yn blynyddoedd, ond mae rhai pobl heb wneud o blaen o gwbl. So, y pwynt yw bod pawb yn cael fel platform fan hyn lle nhw trial pethau allan. Mae hwn yn weithred wleidyddol hefyd, dim jyst garddio ni'n neud fan hyn, ni'n garddio fel cymuned. Ac yn lle mynd I siopau fel archfarchnadoedd, a ni'n gallu tyfu'n llysiau'n hunain yng nghanol y ddinas. Mae hwnna'n symbol bwysig iawn o'r prosiect yma ac wrth gwrs o Olympiad Diwyllianol.